ದಿವಿರಾಜ ಗಡುಗ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕುರವ್ವ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಗೆ ಅದಾಹಮ ಕುರುಂತಂ ಹೋತೆವಮ ಬೆಲ್ ಐಕನ್ನ ಫಿತ್ತವಾದವ್ವ فجر التاريخ السلام عليكم علي عبد الله ميري بدل كلي فجر تاري مثل سلاغ بروجرام كايكو هذا مثل سلاغ ميري بروجرام غالغو ميغنستني كيرت رسول امي دنيا فنو ما به غتون سماوي فتهوغا اسفاوا واهك هذا دم علي عبد الله ودال فدين غون مي واهدك ميري هم جيفاوني كيت رسول صلى الله عليه وسلم رسول كمايغن فنو مغ افاوري كمغ خبره به غتون وارد فاوا باي روايته مچا الاستاذ موسى انور كيت رسولاغ بشارت هذا كده رسول فنومك بشارة بهجت أقول بلالر هذا من بشارات الأنبياء بمحمد بفتوغا عبد الوهاب عبد السلام طويلة بيان كفاوي ما الله سبحانه وتعالى يكلم نبيا خاصة كربا يكلم فانكي إم فوق نبيا كموجا لبيه هذا يكلم فان فنو بي هريها إم كعاتش إهين كمو يكلم فنو بي هريها نبيا كيبان يكموجا هذا كشور هيبيه هذا يكلم فان إمام بنصرودي بيكلونج دنياga ekaleefaan fonu wijjanama ekaleefaana iimaavumma ebekadun kiben Allah subhanahu wa ta'ala ahadu kashor hippewiye adema fade ma nabiyyaga basharatu ebekalunga gawmuga mihunna devumuga ahadu kashor wesekalaga hippewiye al imran suratuka ma Allah subhanahu wa ta'ala wahi korba fati wa idakhallahu misagan nabiyyin lama ataytum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum misri qalu aqrarna قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين مياتوغا مانيكي نبي بيكلو بيوداگن احد من الله بلاگن وهندو ikalaage ebekalunna kurabi wahi kalefanu kiyade washe tibun Allah te ebekalunna fota hikmat terikama debbafi namabes efahu te ebekalunge gaatugawa echaka tasdiq kurabba rasul bekaluk wadagen finama te ebekalun ebekaleka iman wadaganwa hoshikame adi ebekaleka te ebekalun baage debba nasru debba hoshikame adi ma raskalange bekalunna wahi kurabiye bekam machati bekalun iqrarwe timen Allahu ga ahad fulote bekalun qabul ko fim hiye e bekalun vidalwiye timammen iqrar we jeyme Allah wahi kurabiye dempehti bekalun ekam hekiwashe adi hekiwa mihunga terente bekalunna ekka timen Allahu heki odigambame adi mi ma Allah subhanahu wa taala ekalange fonovi kuriga fonu bafa nabi bekalunna rasul bekalun kiben hipowa ahadu kashor ebekalun qamuga mistakunna ma nabiyya gofari kama ekalefanu basharat agun debbuma angawafani adagun mi arabinge tarikh balalar arabinge tere baragina yahudinna nasarain ase betibi emihun diremundiya sham karage hipasseha bagicha taka wadi taka fenkorta dokulma foga emihun as arabi karage hanafas saharaga emihun bazamberi kome sobengne ovegen ade arumenge sabtaka bisnalar emihun sabta agun men nevori bayan ko dif emihunge ilmerin emihunge rahibun emihunge faitawga wa ma nabiyya ge basharat agun men bayan ko debba febari ek warrit misale agun men fennane tibefron siriyat adwas tawa kamuga wanama ade bahira ge mashhur wahaka ena gurashonha ge mihun ena etana faba hori sabba begatun suwal kuri mige kurin ena emihun ateran ayas ebes kale mehmandarien adanu kurwa kama horiya kama ka begatun ena suwal kuri me ena bunani timanna mitana asa mehuri me Allah subhanahu wa taala fa zamanuga ahmade kiye nabi rekalek fonu bati ebe kaleke intizaruge tiami bamenge terega mihunne be kalege nuwata mihuri kujjege kibaga kibanti mannen e nabi kamuga alamataka sifatanga bafene adi hama yago agunen balalairo misalaka hiragul muqaqis najashi adi najranu gawle yahudina balale kamuga binames mihuri ambes wani kid rasulage basharat bayan ko dif emihun gamutoga mihunna hengo mingo men age ki ma Allah subhanahu wa taala ekalang nabiyya fonwene kam gafare kam khabar wani mi ge ma kurin mana ki mi ke rasula dune fono ma kurin foto go halwerinna nuwata e komme nabi be kale ko se nabi be kale kam ge mi stakunna ekale fano go gafare kam khabar de bapa kam ene emi ge hituga hasadore kama boda kama kerure kama mi kandata wede mi hum mi kandata kam inkar kurani adi khasagotega emi ismi hum emi e rattaw go almundi beringe gotuga bodunge gotuga mudaweringe gotuga mustandiin gotuga ennames ki rasul kamaage fonu bomun emihunge magama emihunge nufuza gelligen daanati emihun mikantattaka inkar kuri ege wariti misala gon fenegan daane abdullah ibn ubay ibn salul
mi wariti misale eneki ki dasula madina hijra kor bir madina hur emme bodu mi han mi emme naga kiya mi enmes ki dasula wadagat mu sabun ekalefan madina hijra kor mu sabun enage mi maqam gelin de nufus gelin de mu sabun ena mewi ki dasula ge emme bodu adawat teriya emme bodu munafiq ka begendiye mi wariti misale agon menna mi kurige ummattoga mihun ki dasula behegoton debba pawa no difawa basharatu wa haka agon mitanuga bayan kuraro mi genestini ade dema musa anorga wahakaga ishara kure faden hagga lob kura mihaka haggu fenigen daani ena haggu hodan ule kamga wanam hennos hagga inkar kura mihaka haggu hodan nule kamga wana haggu fenigen nudana awulmenna ash-shaykh rahmatullah al-hindi rahimahullah ta'ala ekelega faununge idharul hagguga bayan kura wafa wahakeka balalimas awulmenna kit rasul sallallahu alaihi wasallam rasul kamaga fonuwan kama ufawere khabar injilu gas warudefa wakan enge ash-shaykh rahmatullah al-hindi vidala fawani emihun injil kitama waraka badal kofa vikam ga vies kit rasul sallallahu alaihi wasallam rasul kamaga fonuwan kama ufawere khabar injilu ga bayan kofa ebeve min algunne engeni emihun kit rasul sallallahu alaihi wasallam ga rasul kamaga fonuwa khabar ta badal kuran kam ga vies ekam ves emihunna furiham gotaka wani kan nukureifa emima emihunga faitawgas rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul kamaga fonuwan kan uti ma kurisul sabitefe ash-shaykh ibrahim muhammad ade minniyatul azkiya fi qisasil anbiya ga kiyat rasula duniya fonuwan kam ga wahaka ekeki nabi be kalum devvikam ga wahaka wani bayan korawafa e fotuga mi bayan kora gotuga vejjiya ekalek faanuge mi risalatuge tedukama ekalek faanuge sifa fulutaka ekalek faanuge ismu fulutaka ekalek faanu duniya wadannawane rashaka ekalek faana behe ekeki muhimmu khas kandata wani wara furihemako isvediya ummettoge ekeki nabi be kalun ebe be kalunge ummettaka wani bayan kofa komme gotiga vies algon menna min hagegatuge engeni kiyat rasulage sifata e nabi be kalun ebebe kalunge ummata furihama gotuga bayan ko devvikama ekanka forwa fanuwakama ekankam hagegatuga ebe kalun e ummettakan e hama koddem gestiraki ebe kalun nekkam ga vies ebe kalunge ummai hisaba anneru demigen daane tiwe e ummatuge terege ewahakata feturi ekale faanuge risalata emihun tabawuman ebe kalun dobi kurawa kan hama koddem gotun ewahakata bayan kurawafu den algon menna mige em misala mifenani tawratu ga kiyat rasulaga wahaka bayan wefawa goy al-imam bukhari riwa kurawaf menani amr ibn al-as radiyallahu anhuma mi wahaka algon menna hame riwa kodde be kalaki mi iga mi onani timan dushime tawratu ga kiyat rasulaga sifata wative muhammadur rasulullah ade allah ge rasula muhammadu gotuga adi abdi wa rasuli timan Allahuge alaye adi rasulaye timan Allah sammaytuhul mutawakkil timan Allah ekalek faana mutawakkil ge namun nan devime laysa bifaddin wala ghadidin ek maane ke ekalek faana ke evis kala mi harukashikame genguluwa bekale nune wala sakhabin fil aswaq maane ke ekalek faana ke egodkes mi bazar teriya nukume halelawa adugadako mi zuwabuko ehen haddawa olu bekale nune wala juzi bisayyati sayya ek maane ki mi huturu kandata miheku nubakame kofiya emiha nubakame koggen emiha kandatauge badal hippa ulu vibekale nune kiyat rasulaki adi kitoe bal yafu wa yasfahu ekalek faanaki mihunna maaf korawa emihunge kuttauge matin handumaneti korawa bekaleke emihunge faratun fenifahunna heo kandatake ekalek faana badu esfaha korawani mi wahakatan algon menna wara rangala mi taga mi engen dani den mi wahakaya guligen algon menna ham hagegatuge siratumes mige misalta fennan ebhur ehmema algon men e misalta kadani fahun hagegatuge ehmem mitaga algon ham ekani mi wahaka midakani algon menna mi wagotaki duniyega algon men uler algon menna mi hev gona kofiya algon mes beenumani gona kollan ene ege raddu jawabe den ham egota kiyat rasulaki ekahala bekale nune ekalek faanuge uluvumuga ekalek faana mihev gona kurikamuga vies ekalek faana beenfule wade nugannave emihaya gona koggen ege badalu hippewmaka eya khilafa ekalek faana miheka maaf korawaniye emiheka mi e kuri kandataw matin ekalek faana hagigatu handmaful nattawala waniye den emiheka hew gote
veto ekalek faanu dua ko devwaniye eme min algon mennen e benge hagegatu ga kiyat rasulaga shakhsiyatu ge muhimmukama e shakhsiyatu injiluga kamga vis e tawratuga kama vis adi enum fotega kamga vis bayan korwa fairuga ekalek faanu ge shakhsiyatu ga himene muhimmu sifatan algon menna genes deeruga war rangalu ma sifatage ekalek faanu ge farapuluga harla fawaka adi ege esifen ei ekalek faanu ge mi kibagava oga terikam ge sifa harukashi kame nugenguluwa befleke ekalek faanaki adi algon men mi aamu insanuge usulaki mihun teregas mi wahake dekkum gotan kole mi fori gade majavejji algon menna mi hale fale dawa hisabu wes waha gende vidane ekahala gotakavves uluwe bekale nune eiki algon men aamu bahruwen bunana bazar mache nukume mi zuwabuko mi hale fale dawa uluwe bekale nune e khilaf ekalek faanaki oga teri harudana sifatake ge veri bekaleke ehme mi ekeke ummettawga ekeke fattawga ekale faana behegotun bayan forgo mitanu algon mi ishare kuri tawratuga kirit rasula shakhsiyatu khasawege bayan wefawa gotege macca mi wahaka algon menna imam bukhari riwako de wafa muti mi algon men enge hagegatuga mi ummatuge nabiyage kibo mi farapuluga wa hardana riveti sifata algon menna taka Allah subhanahu wa ta'ala riveti namunayakam ga levvi kiyet rasulage mi sifatan algon men mi jeheni qabul ko algon menge ummatuge terega mi sifata harule veto balan ei hagegatuga algon men miwa dekumuge emme muhimmu e beenamaki ehme mi kankan algon men visnalun ei wara muhimmu kame ade tawrata injiluga skit rasul sallallahu alaihi wasallam sifa kurefa wani ekelega faanaki ogateri adi insanunna raham kurawwa bekalega gotuga ekan algun menna kirit qur'anuga bayin ayattaka baya limas algun nehingende ekiveto eh nuwani Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawwa fani wama arsalnaka illa rahmatil lil alamin alam taka rahmatekam ga menu ekalefa fani timanas kala nafunuwame ema Allah subhanahu wa ta'ala heke odigannawani Allah subhanahu wa ta'ala ekalefa fani funuwi huriha alam taka rahmatekam ga ema alam taka rahmatekam ga funuwa bekaleki baga huriha ranglo sifattake hunna lazim bekalek wan ebaje hemima Allah subhanahu wa ta'ala ekalefa fani huriha ma rit sifatta wani devwa Ibrahim ade mi algon me mitaga mi wahaka dakkam die en ayen e ayatun algon menna war rangalan eba sifawegen de kiyet rasulage waragge sifulutan egeteren es sifen Allah subhanahu wa ta'ala sifakuru afani kiyet rasula ya ekalek faanuge ummai hage gatuga e sifakuru afani ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar ei heokantattakan amru kura nubakantata nahi kura ummate gotuga ade mi rasula mi ummiya nabiya ahlu kitabinge terega sifawefa wani ade tawrata injiluga sifawefa wairu e nabiyage ummay wes ege terega sifawefa wani heo kantatakan amru kura adi nuba kantata nahi kura ummate gotuga mi heo kantatakan amru kurume bunima algon men ege terega Allah subhanahu wa ta'ala imamun malaikatun nan imamun faittakan imamun rasul bekadun nan imamun akhirat duhan imamun mi imankam ge huriha wahagadake miga shamil wegen ebade adi ege tura makarimul akhlaq ga himene huriha kamin ege terega shamil wegen ebade kiyet rasulage hadis bas fulega onnani timan kalek faanu duniya fununi rivet akhlaq furiham korew matshake ade inma bu'ithu li utammima makarimal akhlaq mi rasulage hadis bas fulega onna gotaki ein algon men engeni ekalek faanaki rivet akhlaq furiham korew man Allah subhanahu wa ta'ala funuvi rasulekama e rasulag fanapulun mi duniya hamu kodde wafani rivet akhlaqi sifatakama mi wahagata tawrata injiluga bayan wefa wani ei ekalek faanuge sifafuluta mi bayan wefa wa ayatun algon men libe faswana kamaki ade miga mi munkara nahi kurma balairuga hagegatuga mi munkara nahi kurme algon mi dakka wahake ki algon menge terega hingamunda akhlaqi nedeve kandatakama vis adi dini gotun algon me koggennuwane kandatakama balafkama emsaka zine kurun rabuin dogu hedun wakkan kurun mastuwata kitiga beenun kurun min komme kamaki hage gatuga algon men ekankama meduga wahaka dakka algon menge mujtama ekankam fuhelu mattaka asakke koren jehene kandatake mi kankama meduga algon men helun terikan kudako mi kankamuga matin handannattala enti vejjiya algon menge mujtama wegendani wabaek hala mujtama kashe algon dannawani e maneki algon men nan ekankam ge sabam warabodati nedeve asaruta mujtama viterega
ಫೆತುರಿಫಾ ವಾತಿ ಫೆನಿಗಿಂದಾನ್ ಮಿಸಾಲಕ ಅಳಗೊಂಡ ಬಲಾಲಮ ಹೆಂಗ ಮಿಹಾರು ಮಸ್ತುವಾ ತಕತಿಗೆ ಹಾಲತು ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ಮಿ ಬದಲ್ವೆಗೆನ್ ದಿಯ ಗೊತುಂ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಹಮಜಿಹೆ ಹಮಹಿಮೆ ವೆಶೀಗೆ ಹುರಿಹಾ ಹಮಹಿಮೆ ಕಮೆ ವಣಿ ಗೆಲ್ಲಿಗೆನ್ ಗೊಸ್ಫಾ ಮಿ ಕಮುಗೆ ಸಬಬುಂ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಬಿರ್ವರಿಕಂ ಎಹಸಾಸ್ ವೆಜ್ಜೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಗೇಗ ಹಮಹಿಮೆನು ನಿದೇಕಣ್ಣೆ ಮಗುಮತಿಗೆ ಹಿಂಗೇ ಕಷಣ್ಣೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಎತ್ತಣು ಅಣಿತನ ದತುರು ಕುರುಮುಗಸ್ ಮೆನಿ ಬಿರ್ವರಿಕಂ ಎಹಸಾಸ್ ಕೊರನ್ ಜೀಫಾ ಮಿ ಕಂಕಮಕಿ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗ್ ಏಕಂಕಮ ಮೆದುಗ ವಿಸ್ನಾಲನ್ ಜಿಹೆ ಕಂತತ ಅದಿಹಮ ಎಗೊತ ದೀನಿ ಗೊತುಂ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಮಿ ಮನಾ ಕೊರೆಫಾ ಕಂದತವು ತೆರೆಗ ವಕ್ಕಂ ಕೊರುಂ ಫೇರುಂ ಲೂಟುಂ ಕಾ ಕಂದತವೆಸ್ ಮೀಗೆ ತೆರೆಗ ಇತುರ ಫೆತುರಿಗೆನ್ ದಾಗೊ ಮೆತಿ ವೆಫಾ ಎಮೆ ಮಿ ಕಂಕಮಕಿ ಮಿ ಕಂಕಂ ಹುಟ್ಟುವ ಮಟ್ಟಕ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ಮುಯ್ತಮಾಗೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹೆಕ್ ವೆಸ್ ಎ ಮೀಹೆಕ ವೆವಣು ಮಿಂವರಕುಂ ಹಮ ಮಸಕ್ಕೆ ಕೊರೆನ್ ಜಿಹೇನೆ ಕಮೆಂ ಹಗಿಗತುಗ ಮೀಗ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಸಿಫವೆಗಿಂಗೆ ಬಾದೆ ಈಮಾಂಕಂಗೆ ವಾಹಕ ಬಯಾನ್ ಕೊರವಿ ಹದೀಸ್ಗ ಇಶಾರೆ ಕುರಾ ನುಕ್ತಾತಕುಂ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಎಂಗೆ ಎಂಗೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ಕಿಬ್ಯಾಗ ಬಾರ್ ಹುರಿಕಮ ವನ್ಯಾ ಎ ಬಾರೆಗೆ ಬೇಣು ಕೊಗ್ಗಿಂ එකಂ ಹುಟ್ಟುವನ್ ಜಿಹೇನೆ ದೆನ್ එහෙන් නුන්නම අලගොන්න මේකංකම බේගුතුම් වාහක දක්කා එකං ಹುಟ್ಟುವ මසේ කොරන් ජීනේ එන් එවස් ගොත නතිජේ අලගොන්න මෙන්ගේ හිතුගේ ඒ මේ හිම හිසාබුම් වෙස් අලගොන්න විස්නාල මි ජීනි මී හාදහ නොබෑකම එකේ මී එම්මේ ඊමාන්කම්ගේ ද මින්වරු ඒ එකං හිඟමුන් දායරුස් අලගොන්න මේ කබූල් කොර මි ජීනි මී නොබෑකම එකේ මිහාවර ඒ නනු හගීගතුග අලගොන්න මෙන්නම් එබ ෆෙනේ බයකා කන්තත මිසාලක මි zamaani ෆෙෂනා ගොලිගේ මෙන්න බය ඔය වර්තෝගේ තෙරේග අලගොන්න මෙන්න ලෑගෙන් උලේ එච්චීගේ තෙරෙන් වෙස් බයිෆාරන් අලගොන්න මෙන්න එංගෙන් නම් වෙස් නේගෙන් නම් වෙස් එබ හම මුන්කරාතුගේ කන්තත්තන් අලගොන්න මෙන්න එබ ෆාහගවේ මිසාල මිසමානුග නමාදන් අලගොන්න මෙන්න දායරුග මිස්කිතුග හම නමාදන් අරා තිබේ මීහුන්න සයිදා දායරුග ඒනගේ අවර කෂ්ව වායරු ඒනෙන් එකංකමුගේ ඛියාලු නොකරවේ එකං එයි වෙස් අලගොන්න මිකා වාහතුක් තෙරේග විස්නාන් ජේකම හිසාබවර කුරු එච්චීලුමුගේ සබබුන් අලගොන්න මෙන්න මිවාගොතගේ සයිදා දියා ෆිරිහිනුම් වෙස් එමිහුන්ගේ අවරාග හිමනේ බයෙන් හිසා ෆාල්වෙජ්ජේ නමාදම බාතුලවාන වකි අංහෙන්න කරනු එකන් ඔතීකි එහෙමීම මීකංකමකි හගේගතුග විස්නාලන් ජීහෙන කන්දත්ත මීකංකන් අලගොන් මෙන්ගේ මුයිතම ෆෙන්නමුන් දායරු එකංකම බෙහෙගතුන් එවෙසෙච්ච නුබුනේ තිබේකම වෙජ්ජේ මානකි මුන්කරාතෙන් හිඟමුන් දායර හම අලගොන් මේ එකම මෙදුග අලානුලා තිබෙනියේ එහෙම මුන්කරා නහි කුරුමකි මිහි ෆෙන්න කන්දත්තකමුග වියස් එකන්දත්තකා මෙදු වාහක දක්කා එකංකන් හුට්ටුම මසක්කේ කුරුන් අලගොන් මෙන්ගේ අඛෙක්කමුග වානම ඒ අඛක් ගෙනස් ඕගාතිරිකම එකීග ඒන විස්නාදෙන් වි තිකහල ගොතක නමාදන් අන්නෑරු හෙදුන් ලෑ නවනද මුස්ලිමුගේ උසූල නූනේ තිමා ගෞර කෂ්මා ගොතන් හෙදුන් අලයාගෙන් උඩුමකි එහෙම මී වාහකතව සල්ගොන මිතා තෙරේග හම මී උසූලග මතින් බයන් කරන් ජෙහ ආද කීත් රසූලාගේ උම්මේ සිෆෆා මියති අද එකලෙක් ෆානු සිෆකොත් දෙවා මියති හේව කන්තතකන් අමුරු කුරා නොබෑ කන්තත නහි කුරා බේකලේ ගොතුග ඒ උම්මේ වෙස් සිෆෆා මියති මිගොතුග එහෙම වීම මී වෙස් සල්ගොන මේගේ තෙරේග විස්නාදන් ජෙහ නුක්තාතකේ අගොන හීවනේ අල්ගොන් මෙන් මී නුක්තායන් අදිවස් අගේගතුග බලාලුන් ඒ රංගලු කමෙන් හෙන් අද ඉබ්‍රාහිම් මේ දෙමෙ අල්ගොන් මෙ වාහකදක්කෝ මිදා ආයතුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කරවන්න වයලු අන්හුම් ඉස්රහුම් වල් අගුලාලති කානත අලයිහිම් මේ ආයතුග තෆ්සීරුග ඉබ්නු කසීර් විදාල වවනි ඒ රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් වඩාගෙනවාගෙන් මිස්තකුන්ගේ කිබායග නොත එබෑ මිහුන්න එබෑමෙන් කිබාගවා බුරතකා එබෑමිහුන්ගා එලිෆාවා කස්තලත නෙතිකුරවවා ලුයිකුරවවේ මින් අල්ගොන් මෙන්න මේගනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මිස්තකුන්න හැම මි ෆොනුවනි මිස්තකුන්ගේ බොලුගා නුන එමිහුන් කිබාගවා බුරතකා එබෑමිහුන්ගා එලිෆාවා කස්තලත නතලෙව මට එහෙනොන්ද එහෙනස් අලුන් දන්නවානි මි අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරෙන් මිසාලක මි මුස්ලිමුන්ගේ තෙරෙන් බය කන්තත්තක මා බොඩ හරකශිවේ ಕಂದತ್ತ ಮಿಯಾರು ಲುಯ್ಕೊಂ ಹುಣ್ಣ ಕಂದತ್ತಗೋ ಮಚ್ಚ ಮಾ ಬೊಡ ಕಂತ ದೂಕೊಲ್ಲಾಫ ಏಕ ಬುರಕೊಂ ಹುಣ್ಣ ಕಂದತ್ತಗೋ ಹಿಫ ಮಸೈಕಂ ಎಬ ಕುರೆ ಮಿ ಆಯತುಗ ವಾಗೊತ್ತುಂ ಅಲ್ಗುಣ ಮೆ ಕುರುಂ ಹುದ್ದ ಕಮ ನೂಹೆಂ ಅಲ್ಗುಣ ಹಿವನಿ ಅಲ್ಗುಣ ದನ್ನ ಬೇನ್ವನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ತಕುಂ ಅಲ್ಗುಣ ಮೆನ್ನ ಎಂಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ಮಿ ಹದೀಸ್ ಕುರವನಿ ಯಸ್ಸಿರು ವಲಾ ತುಅಸ್ಸಿರು ತೇಬಾ ಮಿಹನ್ ಲುಯ್ಫಸೆ ಕೊದ್ದೇರೆ ಒಂದಗು ನುಕುರಾಶ ಮಿ ಹುಣ್ಣ ಎನ್ನಸ್ ಅಲ್ಗುಣ ಮೆನ್ನ ಗಿನಫಾರ ವಾಗೊತ್ತಕಿ ಫಸೇಹ ಗೊತ್ತೆ ಒವ್ವ ಎಗೊ ದೂಕೊಲ್ಲ ಬೈಫಾರ ಬುರಕಂ ಉನ್ನ ಗೊತ್ತೆ ಮಿ ಉಂದಗು ಗೊತ್ತುಗ ಎಬೆ ಹಿಫೆ ಏ ಅಳುಂದನ್ನವಾನಿ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ತಕಾಸ್ ಖಿಲಾ ಕುರವ ಮಿ ದನಿ ಅಲ್ಗುಣ ಮೆನ್ನ ಏ ಮಿ ಆಯತ ಅಲ್ಗುಣ ಮೆ ವಿಸ್ನಾಲಿಕಂ ಗವಿಯಸ್ ಅಲ್ಗುಣ ಮೆನ್ ಗಾಯ ಹೋರಿ ಬುರತಕ ಉಂದಗು ತಂ ಅಲ್ಗುಣ ಕಿಬೆ ನೆತಿ ಕುರವ ಮಟ್ಟಕ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಫನುವಾ ಮಿವನ್ ಏ ಮಿಫದ ಕಂದತ್ತೆ ಕಿಸ್ ದಮ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ವಹಗತಿ ಇಶಾರೆ ಕುರ ಫದೆನ್ ಹಮ್ ಅಲ್ಗುಣ ಮೆ ವಿಸ್ನನ್ ಜೆ ಕಂದತ್ತೆ ඒ මිෆද කන්තත්තකම අලුන් මෙ විස්නාකම්ග වානම අමිල්ලිය කුරම උඳගොතක සවබුන් අලුන් මෙන්න දීනු කන්තත්තවස් හද්දු ෆානල දියුමකි හැම එකශිකම වාකම එනොන්තෝ ඒ මලුන් දන්නවානි මිකහ කන්තත්තකේ සලුන් මෙ හැම විස්නාලෙන් ජේ කන්තත්තක
ade tebe fulna ingudan faden algonme mihar wahdak kom migandani algonmenge ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya wadagat mig ufawir khabar kurige samawi fattawga bayan kuraba fa wahak ade shakkinne tawrata injiluga wani ekanta eta faharaga matin takrar ko angwade waf hama egota efattawga ewahaka da bayan kuraba fa waka kirit qur'an mes algonmenna sabitwange bohori Allah subhanahu wa ta'ala kirit Qur'an ga ayattoga sewahaka bayan kurabaffa mire salgun men ewahaka kuriya gendana mire ewahaka sumugotun algun dannawani alustaz Musa Anwar adami agun mihar wahadakum medani kidra soliyaga basharata behagte kalefan rasulukamaga fonobane kama kuriga fittoga bayan me pawre wahataka de foga kalefan dunya badagatum zaman karyoma gudi arabinna if pawre tafat wahakata adi minumes tafat wahakata adami gotum me بشارة الأنبياء محمد بمحمد فتوغا عبد الوهاب عبد السلام طويلة بيان كروا فاوي سبين ಗೆ ಪ್ರೀಸ್ಟಕು ಕಮಗಾವ ಇನ್ಸಲಮುನ್ ತುರುಮೀದ್ ಎನಾ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಕಬೂಲ್ ಕೊರ್ಗ ಬಯಾನ್ ಕರಮ ಬುನಫಾವೆ ಏ ಹಿಜ್ರನ್ ಅವ್ವನಹರು ಅಬ್ಬಾಸಿ ಖಿಲಾಫತುಗ ದವಸರು ಎನಾ ತೂನಿಸ ದಿಯಗ ಬಯಾನ್ ಕರಮ ಏ ಎನಾ ಫಾರ್ ಖಲೀತ್ ಮಿಬಹುಗ ಮಾನೆ ಗುನುಗತಾಮೆದು ಎನಾ ತುಹಫತುಲ್ ಅರೀಬ್ ಫಿ ರದ್ ಅಲಲ್ ಅಹ್ಲುಲ್ ಸಲೀಬ್ ಮಿಫತುಗ ಬಯಾನ್ ಕೊಫಾವೆ ahare me kodadu sure peshigen kitabul muqaddas kiyam fattafime ekotuga engon emme funna bos bihme terega himinunime adi naqla marthilge misarta bes aharen kiya daskurime haren hituga wani ene khasa gadare defa enage khidmatuga aharen dih aharu heda kurime e muddatuke terega demihun gadkurikam bara boduegen die me dosuruge tereng edduho ko kurim ishara kuri bas himene bahsen hoshadune ena eboge maana nuwata eboge tafsir bulendima medu defsha kirikiri hotte ehnamas ena wara furihamen e ma namuge maana bayan kodine ena bunye e haringe darifulay dannashe al bar qalit aki muslimunge nabiyage nafota ko tere nafleke hatorna fay bawale buni ekalek fanashe al qisl ashuri al iraqi abdullah ahad dawood ena fay al injil was salib ga kitabul muqaddas ga greek bang huri تفات بستوغ معنى بيان كرمون فار قضيت مبوغ معنى غين بيان كفاوني اي الاحمد هذا صف سورتك هوانا آياتك من الله سبحانه وتعالى وهي كربا فوني فإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة مبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين معنى كي أدي هندم كراشه عيسى بن مريم بنيه e issaluge darinne hamakasharun ahoreni kalemenge gaata Allah fonu rasulakime ahorenge kuriga aspawa tawratugo hukumta aharen tasdiq kurame adi ahorenna fahu ahmade namaka kigemba rasulak wadagannawane kamu gofari khabartan ibbame hame fadein ena isa ibn maryam eurenge gaata safu hujjatayeku haggu tedugena hindu euren bunye mi kanadegen hori safu jaduweke injil bannabaga bayan kofawe namadu niyuma ಕಾಹಿನು ಹರೋಡುಂ ಬುಣ್ಯೆ ಎ ಯಸುವೆ ಹುಟ್ಟಿ ವಡಾಗನ್ನವಾಶೆ ಅಹರಮೆಂಗೆ ಉಮ್ಮತ ಹಮಜುಹಮೆ ಲಿಯುಮಟ್ಟಕೆ ಎಕಲೇಫಾನು ಜವಾಬುಗ ದೆನ್ನೆವಿಯೆ ತಿಮಣ್ಣಾಕಿ ಯಸೂಲ್ ಮಸೀಹೆ ತಿಮಂ ಕಲೇಫಾನು ವಡಾಗತಿ ದಾವುದುಗ ಫಾನು ನಸ್ಲುನ್ನೆ ತಿಮಂ ಮಿಸ್ತಕುನ ಅಫಾರಿ ಖಮುಗ ಖಬರ್ ದೆಮೆ ಅದಿ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ ಬಿರುವೆತುವಮೆ ಕಾಹನ್ ಜವಾಗ ಬುಣ್ಯೆ ಮುಸಾಕ್ ಫಾನು ಫೊತುಗ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಸೀಹಯ್ಯ ಫುನುವಾನೆ ಕಮ ಬಯಾನ್ ಕೊರ ಬೆಗೆಂಬೆ ಎಕಲೇಫಾನು ವಡಾಗನ್ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹು ಎದಿವಡಿಗಂಬ ಕಂತತ್ತ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾನೆ ಎಕಲೇಫಾನ್ ಪುಣುಮಣಿ ಆಲಂ ತಕ ರಹಮತೆ ಕಮುಗೆ ಯಸೂಬ್ ಜವಾಬುಗ ವಿದಾಳುವಿಯೆ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗ್ ಬಾದುಫ್ಲಕಿ ಹಗ್ಗು ತೆದೆ ಎಹೆನ್ ನಮಸ್ ಎಬೇಕಲಕಿ ತಿಮಂಕಲೇಗೆ ಫಾನೆ ನೂನೆ ಎಕಲೇಫಾನು ಹೆದ್ದುವುನಿ ತಿಮಂಕಲೇಫಾನುಗೆ ಕುರಿನ್ನೆ ನಮಸ್ ಎಕಲೇಫಾನು ಫುನುಬೇನಿ ತಿಮಂಕಲೇಫಾನ ಫಹುವೆ ಬಶಾರ್ ನಬುವ ಅಲ್ ಖಾತಿಮಾ ಮಿಫತುಗ ಅದ್-ದಕ್ತೂರ್ ರೌಫ್ ಶಲಬಿ ಲಿಯುವಾಫಾವೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಅಮೋ ಕುರಿನ್ ಅರಬಿಂಗೆ ತೆರೆನ್ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ang imam be qiyamad du hang imam be nabi kam zamana intizar konumun diya bayaku tibbe emihu tereka sunnata shariyabbe hanafi deenuga etibe arabinge arabi jabba mir was emihu fitriye emihu tereka mihimani qasb bun sa'ida al ayadi zaid bun amr bun nafil umayyad bun abi salat abu qais bin abi anas khalid bin sinan okazu bazaruga mistakuna nasihat debamun qasb bun said sa'ida al ayadi vidalafawe e mistakunne annashe adi aduwahashe adi fikuru kurashe bisnafnama ibrat libagannashe dirun jehe komme miheki marwana miheke marwajje nama magu gellidiyeye annan hori echeti annan horiye
ಅದಿ ಅನ್ನಾನೆ ಫೆನೆ ಗಸ್ಗಹಾಗೆಸ್ಸೆ ರಿಜುಗುತಕೆ ಕಾಯತಿಕೊಳೆ ಮಾಸಿಂಗಾ ಕಂತಕೆ ಉಫ್ಲಿಫಾವಾ ಫುರಾಳುತಕೆ ಮಯ ಅಲ್ಲಾಹು ಗಂದಿ ಬುಣಮೆ ಕಲೇಮೆನ್ ತ್ಯವಳೆ ದೀನವ್ವರೆ ಮಾ ಲೊಬ್ಬೆತ್ ದೀನೆ ಮಯ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಹದ್ರತುಗಾಬೆ ನಬಿಯ್ಯಕು ಫಾಳುಮಗೆ ಜಮಾನ್ ಕಾರಿವೆಜ್ಜೆ ತ್ಯಬ್ಯಾ ಮೀಹುನ್ನ ಫಾಳುವೆ ಎಕಂತತ ಎಂಗೆನ್ ಕಾರಿವೆಜ್ಜೆ ಎಕಲೇಫಾನು ಫೆನಿ ಇಮಾವೆ ಮೀಹಕಂ ಹುರಿ ಉಫಾವರಿಕಮೆ ಅದಿ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ಹಿದಾಯತ್ ತಬಾವೆ ಮೀಹಕಂ ಹುರಿ ಉಫಾವರಿಕಮೆ ಗೆಲ್ಲುಮಾ ಹಲಾಕ್ ಹುರಿ ಎಕಲೇಫಾನು ದೆಕೊಳುವೆರಿವೆ ಉರೆದುನು ಮೀಹಕಶೆ ಮೀಸ್ತಕು ಎಂಬರಿ ದಿಮಫಹು ನಾನ್ನಾತಿ ತಿಮನ್ನಾಯ ಅಬ ಫೆನ್ನೆ ಏ ಕೀವೆಗಂ ಬಾಕಮೆಂ ಹೆಯ್ಯೆ ಎಮೀಹುನ್ ತೆದುವಿ ತನಾ ಮೆದು ಎಮೀಹುನ್ ಹಿಂಹಮ ಜುಹನಿ ಹೆಯ್ಯೆ ನುವತ ಎಮೀಹುನ್ ನಿದುಮಟ್ಟಕ ದೂಕೊಲ್ಲೆವುನಿ ಹೆಯ್ಯೆ ಏ ಆದಮುಗ ದರಿನ್ನೆ ಕಾಬಫೈನ್ನ ಬಫೈನ್ ಕೊಬಾ ಹೆಯ್ಯೆ ಬಲಿ ಮೀಹುನ್ನ ಎನುಂ ವೆಸಪದ ಮೀಸಹುನ್ ಕೊಬಾ ಹೆಯ್ಯೆ ಕಿದ್ ರಸೂಲ ಕಲೇಫಾನಾ ಬೆಹೆಗತುಂ ಹದೀಸುಲ್ ಕುರಬಾಫನಿ ರಹಿಮಲ್ಲಾಹು ಕಿಸ್ಸನ್ ಅಮಾ ಇನ್ನಹು ಸಯಬಾಸ್ ಯೌಮಲ್ ಕಿಯಾಮತಿ ಉಮ್ಮತನ್ ವಾಹಿದ ಮೀ ಅಸೀರ ನಬವಿಯ ಇಬ್ನು ಕಸೀರುಗೆ ಜುಜು ಅವ್ವಲ್ಗೆ ಸತೇಕ ಫಸ್ವನ ಸಫಾಗ ಬಯಾನ್ ಕೊಫಾ ವಾಹಕೆ ಮಾಣೆಕಿ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ قصر رحمة الله واشي مكشر قيامت دوهم اينا محشر كرويني هميكني ان امته گتوگه اشهرستاني بين ودال فاني قصبن سايد ليادي توحيدك دين قبولك حساب بلوا دوها امام بيگم باكما قتال رقية بنت نوفل اكمنا غخ ورغت بن نوفل فراتن تورات انجيل گاوا امفوگ نبيا گه باهكتك ادي انو استفات بشارتن اڈسم گندوي برکت بن نوفل کی ازمانو گربنگ تريگا ಫಿಕ್ರಿ ಗೊತ್ತುನ್ನ ದೀನಿ ಗೊತ್ತು ಮರಜ್ಜಿಯ ಕಮಗ ಬೆಲೆವೆ ಬೇಕಲೆ ನುವತ ಮೀಹೆ ಎಹಂಕಮುಂ ಏನಾಗ ಬಸ್ತಂ ಎಮ್ಮೆ ಗಿರೇಂ ಅಡಿವೆ ಏಕಕವಣಿ ಏನಾಗ ಉಖ್ತು ರುಕಿಯಾ ಬಿಂತ್ ನೌಫಲ್ ಅರಬಿಂಗ ಫರಾಸತ ಎಗ್ಗುಬಾಗುತ್ತು ಮತಿಂ ಎಕಮನಾಯ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಇಬ್ನ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ ಬೋನುಫುಲ್ ಮತಿಂ ನಬಿ ಕಮಗ ಅಲಿಕಂ ಫೆನಿಗಿಂದಿಯ ಅದೆ ಎಕಮನ ಎಕಮ ಇಂತಜಾರು ಕುರಮುಂ ಗೆಂದೆವಿ ಎಕಮನ ಎಕಲೇಫಾನ ವಿದಾಳುವಿ ತಿಮನ್ನಾಯ ಗಾತ ಕಲೇಫಾನ್ ಬಡಾಗೆಂ ಫಿನಮ ದೆಮ್ಮೆಯ ಕೊತಿಯ ಕತಿಲೆವಿ ತಕೆಚ್ಚವರೆ ಮಾಗಿರ ತಕತಿ ದೇವಫಾಣಮೆ ಅದೆ ಎಕಮನ ಮಿಶಾರಾಯ ಕುರಬಿ ಎಕಲೇಫಾಣೋ ಮೀಗ ಬಪ್ಪಾಫುಳು ನದುರು ವಿದಾಳು ಎಕಲೇಫಾನ ಬಾರ ಬೇಫುಲ್ನಿ ಬಡಾಂಫಿ ಕಮುಗಾವಾಣ ಎಗತೆರೆಂಗೆ ಬೇಫುಳಕು ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಟ್ಟಕ ಕುರ್ಬಾನ್ ಕುರೆವಮ ಎಗತುಂ ಎ ಫಾಲೆನ್ ಕುಮಡಾತಿ ಎಕಲೇಫಾನ್ ಬಪ್ಪಾಫುಳು ಎಕಲೇಫಾನ್ ಅಪ್ಲುಗ ಹಿಪ್ಪವಾಗೆಂ ಬಡಾನೆ ಮೊಗಮತಿಗ ಎಕಮುಡ ಮಿಹಿಂ ವಿದಾಳು ಫವನಿ ಎಕಲೇಫಾನ್ ವಿದಾಳು ತಿಮಂಗಲೇಫಾನ್ ಮಿಹಾರ್ ಮಿ ವಡಾಗೆನವನಿ ಬಪ್ಪಾಫುಳು ಯಾಕುಗೆ ಎಕಲೇಫಾನ ಖಿಲಾಫಾಗ ತಿಮಂಗಲೇಫಾನ ನುಕರೇನೆ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ ಎಕಲೇಫಾನುಗ ಬಪ್ಪಾಫುಳು ಅರಿಹುಗ ಬಡಾಗೆನ್ ಜುಹರತ್ ವಂಹಾಗೆ ಮಾ ಸಾಹಿಬ ಕಮುಗಾವಾ ವಹಬುನ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಮನಾಫ್ ಬುನ್ ಜುಹರತ್ಗೆ ತರಿಕಮಲುಂ ಅವನತ ಫಾನ ಕಾನ ಬಲ್ಲೆವಾಗೆನ್ನೆವಿ ಎಪ್ಪ ವಡಾಗೆನ್ ಉಮ್ಮು ಗಿತಾಲುಗ ಅರಿಹ ಬಡಾಗೆನ್ನೆವಿ ನವೆಸ್ ಎದುಹು ಎಕಮನ ಎಕಮಾ ಮಾಬಡ ಸಮಾಲುಕಮನು ದೆವ್ವಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಫಾನು ಎಕಮಾ ಬೆಹೆಗತುನ್ ಸುವಾಲು ಕುರೆಮುಂ ವಿದಾಳುವಿ ಕುರಿನ್ ತಿಮನ್ನ ಖಲೀಫಾನು ಕಿಬೈನ್ ದುಂ ಅಲಿಕಂ ಮಿಯದು ಫೆನ್ನಾಕ ನೆತೆ ಎಹಿಂಕೊಂ ಮಿಯದು ಖಲೀಫಾನು ಬೇನುಮೆ ತಿಮನ್ನಾಯಕ ನೆತೆ ಆದ ಮಿ ಇಬ್ರತ್ತರಿ ವಾಹಕ ಮಿರೆ ಮಿ ಹಿಸಾಬು ಮೆದುಕೊಂಡಾಲ ಮಿ ವಕ್ವನಿ ಇರಾತ್ ಕುರವಿಯ ಮಾದಮಾರೆ ಮಿ ವಾಹಕ ಬದ್ದಲು ಮೊಮ್ಮೀದ್ ಕುರಮು प्रोग्राम रिकॉर्ड करी मरियम आमिरा उशेलुबी अशेख अब्दुल्लाह जमील उफेद्दी अली अब्दुल्लाह अस्सलाम अलैकुम